贵州。องยังอยู่ในประกาศมันโตกระจำนาการในเตวิธีสัมนากาหนึ่งสมดอวิทกาจุนเตอร์กรมมิจวีดาวมันดังรอดวันนี้ตะตูสิทธิ์ปีสามมิจวีนอมกตำนางดาวมันดังรอดวันนี้ดำไปเมนอกะตั้งสมบูรณ์ในดาวจิบุษะไซบันโตสมจืดสมกรุบลุกเทียนสมกรุบลุกลุกใส่ชากรัมสมกรุบอังสัมนาการถึงมูลนั่งสมกรุบจะทำไมบิดองเตี้ยลุกสะใส่อำบานเม้งยืงมาดอกระไหลจังจับไรโดยฉะนั้นยิ่งสมปัตตอจะบุยลุกสะใส่บันเตี้ยเนื้อเลือวินัยหรือบ่จังจับไรตาเนื้อจังจับไรลุกไอเป็นเจ้าบานเตี้ยท่าเนี่ยในเนื้อช่างจำเริงนั่นไอ้ดาวเจนโจระเฮระโฮดาวสไลบานนี่จ้ะเนี่ยเนื้อช่างจำเริงดาวระเฮระโฮดอดบานเตในตะขนงปะริเวนระบอกรุ่นไอเอาคนลูกช่วยจมพัวกาหอบจกวิ่งยังไม่ได้จ้ะจมพัวกาหอบจกเจียกูลกาคือคลวนอปทอมคลวนคว้าคาดเอาไว้เซมเซงแต่มันอาจพื้บ้านหนึ่งคางภายในเซงเทียดกีอปทอมอ๋อคนลูกตาในตีนุกาหอบจกเมียนจะร่วมไหมลูกบ้านจะร่วมอ๋อคนลูกในตีนุบ่ซั่นจะมีเนี่ยประพฤติข้อวินัยหรือก็เรื่องตะตึงตาในมติชั้นจำเริญนั้นมีวิธีการแบบนั้นได้หรือในชั้นจำเริญมีกาประชุมก่อสร้างคณีเปิดแดนขยมตือนู่จางจมเร่ได้บองเอียงสรีเอาขยมตือช่วยเมื่อกาโคตรเนตีนุขยมบานประชุมกาเงียสเตอารอมนึ่งกาเงียบังกอบังการพอลอ้อยเกยุลอมปีเพียระกจระบอกคลวนเปลนูมันเมียนไว้ชีเมียนบองโอนเมียนไว้ชีกลมหอไอได้จับอารมณ์อ้อยขยมจับอารมณ์ท้าชีจนประชังเตสมอคุณลูกตาลูกได้ครบครองในจังจุมไรลูกตายเรียกาเชียประจำจูนลูกยังสรีเตจ้ะบ้านขยมตายเรียกาเชียประจำตาลูกอคุณลูกตาลูกยังสรีทรวบตาตีนุนักหยอบเตจ้ะเปิดได้ขยมเตยช่วยการเงียนในตีนุลูกเอียงสารีมันบานเตยนึกหยอบเตยกะละเตยสะนุลูกระวลเตยกลายประเตยนึกหยอบ
Som akun luk. Ta som luk rublek lang vi mơ ta luk yang sari dai ot dai tơ sao chang chim rai rư bui kot thlop tơ mđo mạ ka dai cha. Pe dai khnyom tơ chuai ka ngia ti nu khnyom mân ban khơn luk tử nhật nhọp tì. Phần tay môn nâng nhóm tử tử tùa nơi tì nú chàng chàm rẽ đà nơi chàm mùi hà thà khăn ông phùm phiện nơi lái lục yên xà ri nâng nhóm nòm nhiều cho láng cạn tì nú lục chỗ tư bì xa bay nơi tì nu bì bày đỏ này bê đại lục tử ta lục miết đại bật chung riêng sốt côn dù bài đỏ bông phổ đề nơi tì nu thế ta nơi tí nú nhóm tư bà chùm bọn tay bà chùm mình chia thông đồng tê bà chùm đọ bì sao ca nghĩa tay bà nô xong lục xong group lục vật thiến nhóm xong ạ này nhát để chúng nuôi cá chui bằng hai ai cả xa lệ đê bay rồi học sập rầm buồn sla sam sập rầm muối chả chấm nói xua lệ cay sập buồn nhở ông chấm nẹt này nhạt bộc lực chấm nuôi cá đã mình trang ai cả xa này lư mình chọn cái con computer xong tôi lục thiên chấm nói mà rồi bà mùi chà, mà rồi bà mùi. Mẹn mà cây xa buôn đấy chà. Chà, xâm nuôi chá lao chà. Nhâm xô, lục thiên nhâm xôm ăn nhát ăn nhá. Xôm ô côn nhá. Xâm nùa, chấm bút nẹ đại bật thuật khổ, ta miên toàn cảm ở vầy khá. Chả ơi, chấm nuôn nụ, cứ miên ca bật chôm rõ thang ngày. Bế đại miên bánh hà mình thòa mà đá, bật thiên mình tì nâng phơ rì cá, một khang lục yên xà rì. Bần tay ông bớ bật bật khổ, mình miên dọc tự phơ tô hộ bầy tì. Bánh hà mình thòa mà đá, cứ xâm đau tự lưu rương, đại miên ca chọt bật can bì kháng kháu, tha nẹ chẳng chẳng rẽ, chụp xe khẳng. Xong ổ côn. Nơi lưu chùm nói ní nhóm xong mà ôi lục xạ xây bằng chạy thà. Ta bật thiên mình tin ní chia nẹ ná chá lục. Bật thiên mình tin nơi bề nú. Tam khnhom cham cư lục chmua ta chieng ba ta chieng hai prapun kot chmua sa som akon lok hai khnhom som oi lok banchak muoy chumnoch tiet dae cư panha mon thomada ta mien nei mai tae cha panha mon thomada bánh hà mân thoa mạ đá bàn này thà nhóm bà chôm tớ rư mùi
ដែលជាប្រធានមន្ត្រីនឹងប្រជុំមនុស្សនឹងអត់មានបញ្ហាទេដល់គេចោទមកគេថាមានបញ្ហានេះហើយដែលហៅថាមិនធម្មតា សូម អរគុណ លោក ខ្ញុំ សូម សួរ មួយ ចំណុច ទៀត អ្នក ច្រាំង ចម្រេះ ជាប់ ខ្សែ ខ្មាំង តើ មាន ន័យ ថា ម៉េច ដែរ ហ្នឹង អរគុណ ពាក្យថាធម្មតាខ្ញុំក៏មិនសូវយល់ដែរពីព្រោះខ្ញុំធ្វើទៅវាធម្មតាដល់គេចោទមកថាមិនធម្មតាដូច្នេះគេថាមិនធម្មតាហ្នឹងជាខ្សែខ្មាំងនោះឯងបាទខ្ញុំសូមអរគុណលោកហើយខ្ញុំមានសំណួរពីរទៀតចុងក្រោយ មុននឹងប្រគល់ទៅឲ្យមេធាវីអន្តរជាតិចា៎តើលោកស្គាល់លោកហួតសម្បត្តិទេចា៎បាទខ្ញុំលឺតែឈ្មោះមិនស្គាល់មុខហើយក៏មិនដែលបានជួប អរគុណលោកតើនៅក្នុងសម័យលន់នល់និងសម័យស៊ីនុតើលោកហួតសម្បត្តិធ្វើអីដែរលោកបាទខ្ញុំអត់ដឹងទេអរគុណលោកខ្ញុំសួរសំណួរមួយជាសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំ តើលោកបានដឹងទេពីការចាប់ខ្លួនរបស់លោកហួតសម្បត្តិពីច្រាំងចម្រេះនៅឆ្នាំ 1976 ឆ្នាំ 1976 ខ្ញុំអត់ដឹងរឿងរ៉ាវអីនៅក្នុងច្រាំងចម្រេះទេលោក Monsieur le Président, bon après-midi. Je suis l'avocat international qui représente les parties civiles. Compte tenu des délais, je vais procéder assez rapidement. Tout d'abord, à des questions simplement de clarification concernant le fonctionnement général, ce que vous nous avez donné à voir ces derniers jours par rapport au ministère des Affaires étrangères et au bureau qui était rattaché. Et puis j'aborderai ensuite des cas plus personnels concernant les personnes, les parties civiles que nous représentons et pour lesquelles nous sommes le porte-parole. Alors sur les questions de clarification, j'ai une première question. Si je parle trop rapidement, je vous prie de me signaler pour la traduction. Alors, cette première question concerne un point qui a été abordé par ma consoeur précédemment. Il s'agit de la mort par strangulation de Madame Que Tirat.
Nous connaissons maintenant parfaitement les faits et cette situation. Alors, ma question est la suivante. Est-ce que des actions disciplinaires ont été prises contre Pang? Nhóm khơi tha mình toàn miền đạ vì nây ấy tê Pong nơi chỉ pong rồi hốt Còi mau bàn lư tha pong bạt khluôn Bạt khluôn rương ấy có nhóm mình đăng đài Mà Merci. Pensez-vous qu'il y ait un lien entre cette disparition de Pang et ce fait que nous avons rappelé concernant le décès de Madame Khieu Thirat? Thank you, Mr. President. Just out of as a matter of principle, the gentleman just indicated that he wasn't aware of the circumstances in which Pong, for what reasons he disappeared. Now he's being asked to speculate. And so he's being asked to draw some sort of a conclusion or speculation when he doesn't have any facts in that. I object to the form of the question. If you wish to allow it, that's fine, but I think for consistency purposes, we should not be asking witnesses to speculate. Monsieur le Président, j'aurais deux observations. Le témoin a répondu sur deux points. Aucune mesure disciplinaire n'a été prise. Et deuxième observation du témoin immédiatement consécutive. Mais j'ai observé que M. Pang a disparu. Je pense que je ne spécule pas. Je ne fais que synthétiser sous une forme interrogative les deux observations que le témoin a posées sans les relier. Mais il ne s'agit pas d'une question spéculative. Bien, je vais vous poser une autre question s'agissant de Ban Trabek. Vous avez dit que vous êtes allé dire à Pang de prendre soin de l'intellectuel Khun David. Après l'avoir vu à Ban Trabek. Donc, logiquement, vous nous avez dit être allé à Ban Trabek avant l'arrestation de Pang. Or, vous avez dit également qu'il n'y avait pas de lien entre le ministère et Ban Trabek avant l'arrestation de Pang. Comment expliquez-vous que vous êtes allé à Ban Trabek quand il était toujours placé sous l'autorité de Pang, et à quel titre? Pang,
គឺជួបប៉ុងនៅកន្លែងណាមួយខ្ញុំមិនចាំមិនមែនជាក្រសួងមិនមែនជាអីទេដូចនៅតែតាមផ្លូវឬមកជួបគ្នាត្រង់ណាកន្លែងកន្លែងគេហៅថាទទួលភ្ញៀវខ្ញុំបានសួរទីនោះខ្ញុំមិនទៅខ្ញុំមិនជួបនៅបឹងត្របែកទេ ខ្ញុំបានផ្ញើថាមើលខួនដាវីតផងតើយ៉ាងណាយ៉ាងណាពីព្រោះខាងលើចង់បាននេះមិនមែនជួបនៅបឹងត្របែកទេបាទ Merci. Vous avez dit être allé à Ben Trabek avant l'arrivée des Vietnamiens pour évacuer les soldats qui étaient de faction à Ben Trabek. Quelle autorité aviez-vous sur ces militaires? S'agissait-il de membres de la sécurité du ministère ou d'une unité de défense du ministère? Thank you, Mr. President. I apologize for interrupting, but I don't recall that there's been any such testimony where the individual has indicated that he went there to vacate soldiers. We don't have a transcript. I know that he went there for other purposes for which I don't want to reveal at this point because the gentleman, I don't want to give the impression that I'm trying to tell him what to say, but I don't recall him ever saying that he went there to vacate any soldiers. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. J'ai pris des notes et j'ai bien noté. Et à un moment donné, Monsieur le témoin a dit qu'il était allé deux fois avec une série et deux fois tout seul, dont une fois pour évacuer les soldats de Ban Trabek avant l'arrivée des Vietnamiens. On peut peut-être demander au témoin s'il confirme cela. Merci. សូមអញ្ជើញលោកមេធាវីជាតិការពារក្តីលោកគឺសំផនបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំគិតថាគ្រាន់ជួយអន្តរាគមន៍ដើម្បីសម្រួលចំពោះការយល់ច្រឡំនេះតាមខ្ញុំស្ដាប់បានមិនមែនសាក់សីថាទៅជំនឿទាហានទេគឺគាត់ទៅជំនឿអ្នកដែលជាបញ្ញាជននៅទីនោះបាទចុះសូមអរគុណ សក្តិជំទាស់របស់មេធាវីការពារក្តីមានប្រសិទ្ធភាពមិនមានចម្លើយសាក់សីឆ្លើយថាខ្លួននឹងបានទៅជំនះទាហាននៅតំបន់បឹងត្របែកទីគាត់ពិតជាបានទៅ4ដងពីរដងទៅដោយតែម្នាក់ឯងហើយនឹងពីរដងទៀតទៅជាមួយលោកអៀងសេរីមែនប៉ុន្តែគោបំណងចុងក្រោយដែលគាត់ទៅនឹងគឺមានសំណួររហូតដល់2-3ដងឯណោះ គឺគាត់ទៅរៀបចំដើម្បីជន់លៀសបញ្ញាជននៅបឹងត្របែកហ្នឹងដើម្បីធ្វើដំណើរចាក់ចេញជាផុតពីការវាយលុករបស់វៀតណាមចូលទីក្រុងភ្នំពេញបានន័យថាហៀបនឹងដល់ហើយក៏ចាត់ចែងរៀបចំធ្វើដូចនេះ
Merci, je pense qu'il faudra regarder de près, mais en tout cas la version française ne correspond pas manifestement aux versions Khmer et anglaises. Dernière question sur les questions de fonctionnement général. Il s'agit du rôle du bureau 870. Avez-vous vu souvent Pang dans le bureau 870? Nhóm khơi phong nơi phần bay rồi chất nhật nhọp và pouvez-vous préciser quelle fréquence est-ce une fois par jour, une fois par semaine? Khnyom nơi ko suong ka borate. Pe dai khnyom teu do chia utiha ma khae teu 2 dong ai nang khnyom khoei luk pang nơi ti nu. Bọn tay lục bóng tam nhóm đấng cột đào chả lát cực cần lành. Đại nhật nhọp nóng cứ khơi nơi cực cần lành đại nhóm khơi. Cứ thầy chụp nhật nhọp nóng cứ cực cần lành. Chuồn ca khơi quạt nơi cửa xuông. Mày rồi chết tư chuồn ca khơi quạt nơi chụp chung thì hiên con tốp ấy nè nâu tư đô chia cà mà bị bà mùi chả lát rồi bò và làm bây rồi chật. Quelles sont les tâches d'un cadre mobile et en particulier de Pong? Khiêm xôm chấm điệp tha đối chỉ miền sứt tây na của bán, miền sứt của tây na của bán đấy, châu cái lai na của bán, ni hai đây là tha chân lạn cục cái lai bán mà. Merci, ils avaient la possibilité de circuler librement sur tout le territoire. Est-ce que j'ai bien compris? Non, je parle de Pang. Du cadre mobile du bureau 870. Ba, tam nhom đấng cọt miền sét đào sợi rây mình tu tiang bờ tê tê, cứ đào sợi rây bàn cọp khăn Phnom Penh. Qui prend la présidence du comité après l'arrestation de Pang? Khmer
Toujours 870. ប្រធានគណៈកម្មាធិការប្រធានមន្ត្រីគឺប៉ងនេះឯងឯប្រមៃរយចិត្តមានលោកប៉ុលពតមានលោកនួនជាអីជាដើមដែលលោកទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយខ្ញុំមិនបានរៀបរាប់ទេបាទ Ma question était qui remplace Pang après sa disparition. Khnyom ot ban dang te pel nu. Et aujourd'hui, vous pouvez répondre à cette question? Thangai ni ko khnyom ot dang pel dai pong teu keu chola chol hoy. Khnyom mon ban suor nom nana che prathean nana te khnyom ro ruoch te khluon robos khnyom dai. Khnyom riep chom mantri robos khnyom dai thoe maich riep roy krosuong riep roy samachak krosuong robos khnyom oy ruoch phot pi ka Vietnam chol lok. Est-ce que cela signifie que, dans les faits, vous avez pris la place organisationnelle de Pang dans ce bureau? Oui, puisque vous avez indiqué que vous ne vous êtes pas posé la question de connaître la personne qui le remplaçait et que vous êtes préoccupé d'organiser et d'administrer ce bureau pour qu'il puisse fonctionner dans la période troublée et l'arrivée proche des Vietnamiens. Thank you, Mr. President. Perhaps there is a problem with the translation because what's coming out from English is vastly different from the way the lawyer now is phrasing what the witness testified. Perhaps she may wish to rephrase the question, but he never indicated sort of the predicate that she put to the question, the facts that she's alluding to.
Oui, Monsieur le Président, je m'associe à l'objection parce que moi j'ai écouté en français et en français il n'a pas parlé d'un remplacement au bureau 870, il a parlé de s'occuper de son propre bureau, donc il faudrait clarifier. គាត់គូតែពីមន្ត្រីរបស់គាត់នោះទេដូច្នេះត្រូវតែបំភ្លឺបញ្ហានេះខ្ញុំតោះរបស់ក្រុមមេធាវីការពារក្តីមានប្រសិទ្ធភាពសាក់សីមិនបាច់ឆ្លើយនឹងទំនួលចុងក្រោយនេះទេមេធាវីតំណាងដើមនឹងរដ្ឋមន្ត្រីអាចកែសម្រួលនៅសំណួរឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយនឹងជាក់ច្បាស់មានមូលដ្ឋានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីតាំងសំណួរចំពោះសាក់សី Monsieur le Président, je ne reformulerai pas cette question. La réponse du témoin m'apparaît éclairante, puisqu'il indique que personne n'a remplacé Pang à la tête de la présidence du comité. J'en resterai à cette réponse. Je vais aborder maintenant un aspect plus personnel, puisque, comme vous le savez, nous représentons des partis civils qui cherchent à comprendre cette situation, les circonstances dans lesquelles des membres de leur famille ou des proches ont disparu, très souvent après avoir répondu à l'appel de leurs frères cambodgiens pour rentrer. Et je remercie le témoin de les aider à la manifestation de cette recherche de vérité. Je vais donc évoquer quelques cas emblématiques et voir avec vous ce que ces cas vous évoquent. Si vous avez un commentaire à faire sur ces différents parcours de vie. Alors, je contenterai de produire des photos, si c'est possible. Donc, la première personne que je voudrais évoquer avec vous est Monsieur Chao Seng. Est-ce que vous la connaissez? លោកស្រីឲ្យអត្តសញ្ញាណឯកសាររូបថតនឹងមកតើវាលេខអត្តសញ្ញាណលេខប្រមាណជារូបថតដែលមាននៅក្នុងសំណុំរឿងក្តីដែរឬទេ Elle est versée au dossier. Les références sont D22-289.12. Ça aussi. Et je vous demanderai, Monsieur le Président, d'autoriser à mettre cette photographie sur les écrans. Voilà. Vous voyez sur cette photographie qui a été prise lors d'une conférence de presse à Paris en 1971, Monsieur Chao Seng, excusez-moi pour la prononciation, répondant à des devant un micro. Répondant à des journalistes avec le roi Radom Sihanouk à côté. Ma question est simple. D'une part, connaissez-vous ce nom? Connaissez-vous cette personne?
Merci. Vous souvenez-vous à quelle période cette personne est arrivée à l'aéroport de Pohnchentong? Vous n'êtes pas allé l'accueillir à Pohnchentong. Savez-vous ensuite où cette personne a été envoyée? Cette personne a été à Ben Trabek dans un premier temps et ensuite envoyé à S21. Étiez-vous au courant de cette arrestation? Est-ce que Yen Sari était au courant, selon vous? Savez-vous qui est venu chercher Monsieur Chao Sang? Ne serait-ce pas Peng? Est-ce qu'il arrivait souvent que des personnes sous l'autorité du ministère des Affaires étrangères quittent ce ministère sans que Yen Sari soit informé? Pong Mayo, rue Sabot Pong, Lal Mayo, Trautai,
Bon, yang seri at deng. Merci. La réalité est que cette personne a été arrêtée à Bang Krabek et envoyée à S21 sous un faux nom, Shen Swan. En avez-vous entendu parler? On ne parlait pas de ces choses au ministère. Il s'agissait d'un membre important du GRUNC, chargé aux affaires extérieures auprès du roi, et qui avait une notoriété certaine, et dont le retour avait été connu. Vous maintenez qu'on n'en parlait pas. Thank you, Mr. President. I think first a foundation has to be laid. Did anyone know where this person was taken? And if others knew, whether this person knew that others knew that this person was taken someplace like S21. So I think we need to ask this witness whether he knew where the person was taken at which point. How can people talk about something if they don't know about it? Now, perhaps if the foundation is laid, that's one thing. But to simply suggest that because he was an important person who went one place and then later disappeared does not necessarily follow from that, that people knew exactly where the person went and what happened to the person. The foundation has to be laid. បាទ អរគុណ ច្រើន កត់ សម្គាល់ របស់ លោក មេធាវី Michael Canavas ត្រឹម ត្រូវ មេធាវី តំណាង ដើម រឹង រដ្ឋ វិធានា អន្តរជាតិ ក៏ បី ពិចារណា ឡើង វិញ លើ ការ តាំង សំណួរ មិន អាច ប្រើ ពាក្យ ថា ចៅ សេង ត្រឡប់ មក កម្ពុជា វិញ អ្នក ណា ក៏ ដឹង ដែរ នោះ ទី វា មិន ប្រកាស ទេ សម័យ តែ ស្គាល់ សម័យ តែ ស្គាល់ ឈ្មោះ ចៅ សេង ហ្នឹង មិន តាន់ ប្រកាស ថា អ្នក ណា ក៏ ស្គាល់ ឈ្មោះ Chào xin đủ tí. Je me réfère au procès verbal du 7 avril 2010, E3446, dans lequel Monsieur le témoin a été interrogé et le nom de Monsieur Chao Seng a été
évoqué. Il s'agit que de la dernière question, de la réponse. La question est la suivante. Dernière page. Et la réponse est la réponse numéro 114. Un témoin nous a mentionné le nom des anciens corps diplomatiques qui ont vécu à Krench-Amras. Et parmi eux, il y avait comme ci-après, donc un certain nombre de hauts dignitaires sont nommés, dont M. Chao Sang. Est-ce que vous saviez que toutes ces personnes ont été envoyées à Krench-Amras? Et il indique, je n'en savais rien du tout. Je connaissais uniquement le frère aîné Sarin Chak. Il avait l'habitude d'aller et venir à Krench-Amras avec Yann Sarin. Pourtant, il n'a pas travaillé là-bas et il n'a pas vécu à cet endroit. Donc, Monsieur le témoin connaissait l'existence ou le nom de cette personne, au moins par le juge d'instruction, à partir du 7 avril 2010. Mais je ne suis pas là pour polémiquer, je suis là pour évoquer avec ce témoin des parcours de vie et pouvoir éventuellement faire des observations sur, je dirais, l'application concrète du fonctionnement de ce ministère et de ces organismes associés que nous avons vus depuis le début de la semaine grâce à ce témoin qui nous a permis d'entrevoir une petite partie de la réalité historique. Alors je vais passer maintenant à une autre personnalité. Il s'agit de M. Pan Ton, qui était un professeur agrégé de droit. Alors, j'ai également une photographie parce que je pense que c'est important que ces gens qui représentaient des compétences une élite cambodgienne puisse aussi apparaître sur la télévision de ce tribunal, et je vous demanderai l'autorisation également de projeter la photo de cette personnalité. Elle est sous le numéro D288-6.171.3. Est-ce que vous m'autorisez, M. le Président, à la produire? Le Président, je vous remercie à la production de la production. Alors la cote D288-6.171.3. La cote est range. La cote
Est-ce que je peux montrer la photo au témoin? Monsieur le Président. Monsieur le témoin, connaissez-vous le nom de cette personne? Il s'agit d'un professeur de droit agrégé qui avait d'ailleurs une proposition pour enseigner dans les facultés françaises. Il avait été expert maritime pour le ministère des Affaires étrangères au début de l'année 1975, dans les problèmes concernant l'île de Pulauvai, contestée entre le Vietnam et les problèmes de frontières. Et cette personne est rentrée dans son pays en 1975. Again, Mr. President, Your Honor, I apologize for the interruptions. I know it's late in the day and counsel wants to get through a certain amount of material, but testifying as he has just done is not proper in these proceedings. បញ្ហានេះគឺលោកស្រីអាចសួរគេបាក់សួរសាក់សីបានមិនអោយលោកស្រីយកមករូបថតបង្ហាញហើយលោកស្រីមករៀបរាប់ធ្វើអត្ថាធិប្បាយអំពីជីវប្រវត្តិនឹងទេនីតិវិធីដែលយើងធ្វើនេះគឺយើងកំណត់សួរដេញដោលសាក់សីអំពីបញ្ហាអំពីព្រឹត្តិហេតុហេតុការណ៍ពាក់ព័ន្ធនឹងបទចោតប្រកាន់ដែលបានចោតប្រកាន់ចំពោះជនជាប់ចោតហើយអង្គជំរះបានកំណត់ Bien, je n'ai pas compris, entendu la réponse de mon contradicteur, mais peu importe, parce que j'avais des problèmes d'appareil. J'ai une question à poser. Qui est la suivante? Cette personne a été envoyée à Bentrabek. Elle a réalisé une. Nous avons une biographie de celle-ci. Ma question est à B1. Qui donnait les instructions pour obtenir les biographies des personnes? អ្នកដែលនៅបេប1នោះទៅសេប្រវត្តិរូបរបស់ខ្លួន
Nhóm mình school chmua ni te hai khnyom ko man dang no na da ta se pravat rup dai. Il s'agit d'un document D22-10-6. Je donne les références du document et je vais expliquer à la Chambre la difficulté spécifique que rencontrent les parties civiles par rapport à ces documents. Ce document existe, c'est le document D22-10-6 avec une référence ERN en khmer, en anglais et en français. Ce document est un document qui appartient au dossier constitué par les parties civiles. Ce document, bien entendu, n'a pas été montré aux témoins, puisque les parties civiles, comme vous le savez, déposent des dossiers en parallèle ou pendant l'instruction et même après les travaux des juges d'instruction. Et les dossiers qu'elles déposent ne sont pas vus par les témoins de la Chambre, dès lors qu'il n'y a pas de confrontations qui ont été effectuées. Et il n'y aura pas, bien sûr, compte tenu du fait qu'il s'agit de nombreuses victimes, de confrontations possibles. Donc, chaque fois qu'un témoin comparaîtra devant votre Chambre, les documents des parties civiles ne seront pas connus par le témoin. Comment peut-on, dans ce cas, parler de nos dossiers avec nos preuves, dès lors que ces dossiers existent, ont été faits et vraisemblablement, nous espérons, jugés recevables, puisque nous ne pouvons pas les produire, les témoins ne connaissent pas ces deux pièces-là, nous les ayons jamais vues. Et Thank you, Mr. President. Well, first of all, asking a witness questions about matters which the witness is incapable of answering and then trying to show a document which may not necessarily refresh your memory or assist the witness is not terribly helpful. Throughout the process, and this is a very lengthy process, there will be witnessing where documents or questions can be asked of witnesses in order to elicit certain facts which will be necessary later on. But you cannot try your entire case with every witness. This witness has a certain capacity to answer certain areas. Now, the question is, does he know the gentleman? Did he know where he was? If there are records where the gentleman was and what happened to him thereafter, I'm sure they'll be able to establish that through another witness. But this witness has indicated as much as he's able to indicate. Now, if there's a way of impeaching the witness by showing him some prior inconsistent statement, that's fine. But to simply say that there are civil parties and that there are constraints and that they need to make certain proofs doesn't mean that they get to use these documents with any witness that simply appears. I understand and I sympathize. But they know which other witnesses that are scheduled to come. And I'm sure that there may be other witnesses that they could put these documents to. And I'm also confident that the trial chamber, since it's here to get as close to the truth as possible, will be very mindful in allowing certain documents to come in, even if witnesses haven't touched upon them because they're admitted under the civil law process and the procedure that we're exercising here. So I don't see what profit is to be gained by going past 4 o'clock as in this case, imposing questions to a witness concerning a document on something that he's never seen. And there's no need to have explanations of this nature. Now we're going into making oral pleadings about evidentiary documents. And I apologize for having to make these objections, but I think that we need to be very precise on the proceedings. Thank you, Mr. President.
Monsieur le Président, je souhaite répondre. Il ne s'agit pas de poser des questions sur des choses que le témoin ne connaît pas. Nous avons parlé pendant toute cette semaine de la question notamment des biographies, puisque il a bien expliqué que son rôle était un rôle éducatif. Il a parlé également de biographies pures. Donc, il s'agit simplement de bien comprendre qu'une partie civile permet d'illustrer par une réalité humaine les pièces, les rapports qui ont été développés aujourd'hui. C'est complètement dans le sujet. Il s'agit d'une biographie qui a été établie à Bonn, Habeck. Simplement, je ne peux pas en parler parce que, bien entendu, le témoin ne connaît pas cette pièce. Mais la réalité générale, elle a été établie par les débats. Donc, je ne crois pas que c'est spéculatif. Et c'est le thème d'aujourd'hui. Demain, après-demain, ce sera un autre thème. Donc, je ne crois pas. Je ne souhaite pas particulièrement produire cette pièce. J'indique son existence et j'indique à la Cour la difficulté pour les parties civiles à propos d'un thème. Elles ont des éléments. Bien, le témoin a répondu à ma question en ce qui concernait qui donnait les instructions pour la biographie. Alors, j'en terminerai là. Je vais passer à une dernière personne. Il s'agit de Monsieur Sarine et sa femme, Schwarzi, connaissez-vous ce nom? Madame Rose Schwarzi et son époux, ainsi que leurs deux enfants, ont été envoyés à Bonn Trabeck. Vous ne connaissez pas non plus Madame Rose Schwarzi. ស្គាល់ទេស្គាល់ឈ្មោះរស់សរិនហើយនឹងប្រពន្ធរបស់គាត់ឈ្មោះរស់ឈួស៊ីអ៊ីដែរឬទេបាទអត់ស្គាល់ទេ
Cette personne a été arrêté et envoyé à S21 en même temps que monsieur Thun. Là encore, cette disparition, vous n'en avez pas été informé. Bad, nhom bad ot dang te. Est-ce qu'il y avait au ministère des listes? Est-ce que vous receviez des listes de personnes à transférer? Bad, ot thlop mien te. Comment saviez-vous les mutations dans ce cas? Khnyom ot sau yul samnu. Ces personnes arrivaient à l'aéroport, ensuite passaient à B1 et ensuite étaient envoyés en rééducation dans des camps ou disparaissaient. Si vous ne receviez pas de liste, comment faisiez-vous les transferts? Qui ហើយសាក់សីឥឡូវនេះពេលវេលាឃើញថាលើសម៉ោងដល់5:30ហើយដល់5:30ដូច្នេះកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ថ្ងៃនេះសំលមមសម្រាប់ហើយអង្គជំរះប្រកាសអគ្គកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសំណើរការលើកទៅបន្តទៅធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកចាប់ពីម៉ោង9ព្រឹកហើយសាក់សីនឹងលោកមេធាវីដោយបញ្ហានៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេហើយទំនងជាស្អែកមួយថ្ងៃទៀតយើងនឹងអាចប៉ាន់ស្មានបានថាតើពេលវេលានោះអាចទៅបន្តយ៉ាងដូចម្តេចអញ្ច
ហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការត្រួតមើលជាមួយនឹងអង្គភាពគាំពារសាក់សីនឹងអ្នកជំនាញដើម្បីផ្ដល់មជ្ឈបាយទៅមកហើយនឹងថ្ងៃប្រឹកស្អែកសម្រួលនឹងអញ្ជើញគាត់មកដល់កន្លែងផ្ដល់ទៅខៃកម្មនេះនៅម៉ោង 9អង្គជំរះត្រឡប់ដបងចំពោះសាក់សីប្រសិនបើមានហើយជាបន្តទៅទៀតអង្គជំរះនឹងផ្ដល់វេទិកាជូនទៅមេធាវីការពីក្តីលោកអៀងសេរីជាមុនដោយបញ្ហានៃភាពពាក់ព័ន្ធនឹងឃើញថាហើយមេធាវីក៏បានឯកភាពគ្នាពីម្សិលមិញដែរគួរផ្ដល់ពេលវេលានេះទៅឲ្យក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកអៀងសេរីក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលសាក់សីនេះមុនដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចដូច្នេះវាអាចខុសពីអ្វីដែលអង្គជំរះបានកំណត់នៅក្នុងអនុសាសនៈ អំពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការកំណត់ការបរិឆេទនិងពេលវេលាសម្រាប់ធ្វើដេញដោលនៅគោលការណ៍រួមគឺយើងថាអ្នកណាភាគីណាជាអ្នកស្នើសុំគឺភាគីនោះជាអ្នកតាំងសំណួរមុនប៉ុន្តែករណីនេះគឺករណីមានលក្ខណៈដីឡែកដូច្នេះយើងអង្គជំរះឯកភាពគ្នាសម្រាប់ដូច្នេះបកបអនុរៈមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោតដើម្បីរូបទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងនៃអបតកវិញហើយនឹងឲ្យនាំខ្លួនប្រកាសទាំងបីរូបមកកាន់បន្ទប់សម្ដារការនៅព្រឹកថ្ងៃ